Hello, people. I am back again. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you're watching me. I greet you all. Happy weekend to you all. I hope you guys are fine. I want to thank my subscriber, all my returning subscriber. God bless you all. I really appreciate you all for watching my video. I really appreciate you all. God bless you. If you come across my video, you have not subscribed to my YouTube channel, please subscribe. Don't forget to hit that red button. Don't forget to like and don't forget to share my video. As you do so, may God Almighty bless you all. I really appreciate you guys from the bottom of my heart. I love you guys. If I no love una, wetin I gain? I no gain anything. I love you all. So my people, my people, I don come back again today, come talk about Apostle Johnson Suleman. I come talk about this afternoon. So Apostle Johnson Suleman, everybody for the whole world dey pray make COVID-19 make e finish. You dey pray make COVID-19 no finish. You dey pray make e no finish. But everybody dey pray make e finish. Why you dey pray make e no finish? Na question I wan ask you now, Johnson Suleman. Why you dey pray make this COVID make e no finish? When everybody dey pray make this COVID finish, you dey pray make e no finish. Why, Apostle Johnson Suleman? Wetin you dey gain for this COVID? This question wey I dey ask you so, you better your run come here. You better run come. Make you come answer this question. Because if you no run come here, the thunder of God, the way wey e go take give you slap for your ear, your ear go open by force. You better just come here now. As I dey call you now, make you come answer me. Make the slap of God, make e no come slap you for your house for there. Because I no see the reason wey you go say make this COVID no finish. Later, you come out, as you dey talk am, you say this COVID time, you buy another private jet. I no understand o. I no understand o, Johnson Suleman. This COVID, you buy private jet, then you come dey pray make the COVID no finish. And your member wey you don, that is, wey you don cover their face, you don cover all your member face, they still dey happy for you. They dey jump, dey happy for you. Ha, our Nigeria people, una no dey see road. Una no dey see road. Something just write for board. Write for board. So una no see, open una eye. Make una take look wetin dem write for board. Una no fit open una eye. Make una take look wetin dem write for board. Ah, I feel una o. When e don be say if una no dey go one church, anything wey the pastor talk, una no dey think am something again. Una no dey reason that thing again. Anything wey any pastor talk, if una no dey go the church, any bad thing wey e do, anything wey e use the mouth talk, una no even dey reason the matter again. Wetin pastor give una chop? I no understand. Una no get mouth to talk the truth. I no understand wetin pastor give una, make una chop. Wey una no dey fit dey talk the truth if pastor do something wrong. Una no dey fit dey talk the truth. For una to talk, una go dey happy for the pastor. Why e be like that? Why e be like that? I no understand. I no understand. So, Johnson Suleman, this question, you better come here, eh? Come answer this question, because if you no come here, come answer this question, the rock of God, e go fall upon you, because no be this kind thing, no be wetin dem take dey play. You know how many people wey don go because of this COVID-19? You know how many great people wey don go because of this COVID-19? You dey pray say make this COVID no finish. Ah, that your mouth wey you take talk am, you better just go ask for forgiveness, honestly, because I no wan talk to you the way e dey my mind. If I say make I talk to you the way e dey my mind, I go talk wetin I no suppose to talk. You better just go ask for forgiveness. You better just go kneel down, go ask for forgiveness. Later now, you come come out, come dey use your mouth take dey talk say the thing just come out for your mouth. Imagine. Who you wan tell that one? Say the thing just fall come out for your mouth. Abeg, my people, make I not too waste una time. Make una listen to the video, to the record wey e come talk after e don talk that word. Make una listen. Posted that against me. Now, listen to this. It was a program I had in Abuja, and I was trying to explain something about COVID-19. And when they told me, they said, "You said you prayed for COVID not to end." I said, "Me? I didn't say that." When they brought the video, I discovered it slipped out of my mouth. Imagine. There's no pastor that will pray for COVID not to end. It doesn't make sense. Imagine. When I was praying in the studio, but I was talking about what happened around COVID, how families were staying together, how families united, how some people even made money during that process. And that's what I was trying to buttress. Okay? And it slipped out of my mouth. Oh, I prayed for, I could not have prayed for COVID not to end. No pastor will do that. Upon you, O Lord, over this captivity around the world, we command the pandemic to stop. Imagine, my people. Imagine. As e don talk that word finish, before e come dey pray say make pandemic make e stop, make e stop. Say the thing just fall come out for im mouth. If the thing no dey sweet you, if you no dey gain am, if you no dey see anything for inside, that thing, e no go come out for your mouth. Na wetin you dey talk for your house, for your sitting room, na e come fall come out for outside. Na wetin dey come out wey you go sit down, you and your wife go dey laugh, dey say, "Ah, make this COVID no finish o. This COVID, una really gain am o, una really gain something for this COVID o." Na wetin una dey talk for house, na e God come take disgrace you for outside. Na e God come take disgrace you for outside. You see as God take dey disgrace person? You see as God take dey disgrace person? Na disgrace, eh? Na e God come give you for outside so. Na e God come give you for outside because why? Na wetin you dey talk for your house, na e God come take disgrace you for outside. Make people know wetin you take dey play, wetin you take dey happy, wetin you take dey laugh for your house. Na im make God come disgrace you for outside. Apostle Johnson Suleman, one never finish for ground o. One never finish. You don still enter another one. Eh? Why na egwine for oha, eh? Why e be say your matter, e no dey finish for ground? Why e be say your matter, e no dey finish for ground? One happen now, e never reach 1 month o, wey that one still happen now o. Na the matter we still dey settle since then. We never still settle that matter finish. You know that one. Say we never settle am finish. We never know wetin go take end. Wetin, how that matter go take end. You know say na we dey settle since then. Another one again come still come out for your mouth. Hey! Johnson Suleman. I know say people wey like you, like you. Everybody no fit like you, honestly. As me wey dey talk so, everybody no fit like me. But people wey their eye open, dem know wetin you dey write for your board. Dem know. People wey their eye open, dem know wetin you dey write for your board. Dem know wetin you take dey waka. No be say dem no know. People wey their eye open, dem know. Na only your members, na im no know wetin you take dey waka. Na im no know wetin you dey write for your board. Na im no know wetin you dey preach. Your members na dem. Dem no know. Because why? The thing don cover their eye. The thing don cover their eye. Then anything wey you talk, dem go say yes, dem go dey happy put. If you even say you wan shit for inside church just now, just now, dem go dey happy. Ride on, pastor. Ride on. Peace join am. No be only shit you wan shit. Peace join am, pastor. Yes. Na wetin dem go tell you be that one. Na wetin dem go tell you be that one. So all those ones, their eye never open. The time wey their eye go take open, all these evil things wey you dey do, all these things wey dey come out for your mouth, eh? Na that time dem go come take know say, ah, why this pastor go dey talk this kind thing? Why this pastor go dey do this kind thing? The time wey dem go take know, the time wey their eye go take open, dem go know that time. Dem go know. So abeg, Justice Suleiman, make you stay your own. Dey talk wetin dey meaningful for your mouth. Dey talk am. No be everything wey just come out for your mouth na you go dey talk. No, e no good. Dey read, dey study the word of God for Bible. Dey study am well. Dey study am well. Make you take dey preach for your member. Because una no dey, wetin dey Bible, no be una dey talk. Una no dey talk about wetin dey Bible again, honestly. Many pastors no dey talk wetin dey Bible again. Wetin no dey Bible, na im dem dey talk. How dem take buy house for Abuja, na im dem dey talk. How dem take buy estate for Lagos, na im dem dey talk. How dem take buy private jet, na im dem dey talk. Dem no dey preach the word of God again. Dem no dey preach am again. If you see pastor now, some pastor wey dey sokma dey go, dem go dey use leg take dey trek for Sakponba Road to Ring Road. Dem go dey preach the word of God. People no dey honor all those ones o. People no dey honor all those ones. Dem go dey use one kind yeye eye take dey look dem. And na all those ones, na im dey really dey talk about God. Na all those ones, na im dey really dey talk about wetin dey Bible. And people no dey respect all those kind people, all those kind pastor. Dem no dey respect dem. All this kind pastor, na im dey use babo take dey build one place, dem go dey pastor for there. People no dey go that kind church o. Dem no dey go. Because why dem no dey go? Dem go see say miracle, e no dey that church. Miracle no dey that church. Na im make dem no dey go. But the one wey miracle dey, wey pastor for dey buy private jet, wey for dey buy estate, na im dem dey run dey go say, ah, one day my miracle go still happen. Una no go ask una sef say how the pastor take dey see the money wey take dey buy the private jet. All the offering money, pastor dey use am take dey buy private jet, take dey buy estate. Una wey dey pay the offering, una dey sokma dey go. Una no get land. Una no get land. The pastors wey una go follow, wey God go take bless una, say, ah, yes, na real living church na I dey go. Na real church wey dey for dey talk about the word of God na I dey go. Una no dey go that one o. Una no dey go. Anywhere wey dem for dey do miracle, una go dey run dey go there. Nigeria people, make una open una eye. E don reach when una take open una eye. We no say make una no go church, but make una look the kind church wey una dey go. No be anyhow church na una go dey run go. No be anywhere wey dem for dey do miracle, una go dey run dey go. E no dey good. E no dey good at all. E no dey good. Eh? Johnson Suleiman, abeg, abeg. All those things wey you dey use your mouth take dey talk, no dey talk am again, because nobody happy put. Everybody dey use mask take dey cover face, dey go out. Na because dem no dey use am take dey cover nose for Africa. If dem no even cover their nose, nobody go ask dem. But for here wey we dey, if you no cover your nose, na police go come hold you. Say why you no cover your nose. Nobody dey happy put, eh? So that kind thing wey come out for your mouth, stop am, no talk am again. Just stop am. As you say if the thing come out for your mouth, I know say na wetin you dey talk for your house, na e come for come out for your mouth for outside. You better stop it. Don't say it again, eh? Don't say it, don't say it again. We dey beg you because we dey pray make this thing finish for ground. No talk am again. Let that day be the last day wey you go talk that kind thing. I too hear Apostle Johnson Suleiman. So na here I come talk am reach. Anyway, my people, thank for watching. Don't forget to like, don't forget to share. As you do so, God bless you. See you all in my next video. Bye.